Hey, I'm on vacation every single day, cause I love my occupation. Jõuluõhtu on käes ja taustal käivad ettevalmistused õhtuseks jõulugaalaks, kus lubatakse palju kohaliku meelelahutust ja bände ja esinejaid ja üllatusi ja head paremat antakse süüa ka. Näeme siis õhtul jõulugaale. Siin on aga tegemist aasta disainipreemia laureaadiga raudselt, et kõigepealt tahakski küsida, mis teie arvate, mis asi see võib olla? Tundub, näeb vana puurondi moodi välja, aga tegemist on kraaniga. See on selleks, et kui sa tuled hotellituppa rannast, siis sa saad oma viivased jalad puhtaks pesta. Ma otsisin seda kraani siin päris tükk aega enne kui ma aru sain. Siit saab nelit. Ja ega ei teagi täpsemalt, mis saare mujal piirkonnas jõuluõhtul toimus, sest mina otsustasin enda õhtu hotellis veeta, mis hakkas peale viisaka kogunemisega basseinialal kergemate kokteilide saatel. Kuigi Aasia jõulukogemus puudus, olin siiski korraliku meelelautusprogrammi ootuses, sest ometi ju seati päeval üles õhupallidega ehitud lava koos muusikainstrumentidega. Ja nii see õhtu möödus. Ohtras söögi, jõuluvana, veidrate kloonide ja kahtlase võitu Aasia meelelautuse saatel taustaks lõputuna näiv numbriloos. The lucky person for the bottles of wine is from Coconut Resort. Table number 18. Ei jäi saamata. Selline see jõuluõhtu siis on. Vaikselt on vahepeal öö kätte jõudnud ja selline vägagi uine üritus. The room number 404. Jälle ei saanud, õnne ei ole täna minu poolel, ma ei tea, mis ma valest tean. The table number 15. Ei ole midagi uut siin kuu all. The lucky person is table number 29. Ei ole midagi öelda. Number 11. And the lucky person is on table number... The table number 2. Ja üks pudelit veini läks jälle nii napilt mööda. Table number 47. Selge on see, et minul ei ole mõtet loto mängudes osaleda. Ma lihtsalt ei ole seda lucky hand. And the last lucky person is table number is my lucky number as well. Because I love Steve McManaman in Liverpool. So the table number is 7. Aega on magama minna, see oli viimane. Ja nagu tais kohane, on õhtufinaaliks tuleshow rannaliival. Wow! Let's go! Okei, seda siin sai nüüd piisavalt aeg edasi liikuda või siis pigem tagasi kodupoole suurde räpasesse ja salapärasesse Bangkokki, millest on raske aru saada, kus see algab või lõpeb ning kus lakkamatu inimsupp voolab vaikselt ja märkamatult mööda metrood ja tänavaid, nagu Chao Phraya jõgi, mis suubumas Tai lahte ja kus räpased ööturud ja kõrvaltänavad balanseerivad uhkeid taevasse sirguvaid tornmaju, mille otsast avanevad lummavad vaated aasialikule betoonmetropolile nii kaugele kui vaid silm seletab. Selles megalinnas võid avastada Aasia kultuuri, leida end ringi uitamas ainulaadses Hiina linnas või külastamas kohti, kus valmis mõni sinu lemmik Hollywoodi kassatükk.
siin võid suvalises tänavanurgas haarata kaasa kiirtoitu, et teel olles nälga kustutada ning siin asub ka üks maailma suurimaid turge Chatuchak Market oma vahetu ja elava atmosfääriga ning kus võid omale lunastada mida iganes. Tahaks öelda, see on üks Aasia ja vaieldamatult Taima suurimaid turgusid Chatuchak Market. See on avatud nädala lõppudel peamiselt õhtuti, pühapäevasel päeval võid aga juba hommikul kella 10 siia tulla ja kui üritada lühidalt kokku võtta, mida siin saab teha ja osta, siis võib öelda, et kõike pahna, mida te vähegi suudate seostada Aasia päritoluga, kõik on siin täiesti olemas meeletuskoguses. Siin jääb lihtsalt selline mulje, et ilmselt nende kaupade, kõik võimalike kaupade müüjaid on siin oluliselt rohkem kui ostjaid neile leidub, nii et sellepärast ka kõik üritavadki sind oma müügivõrku saada ja sulle kas või midagigi vähe määrida. Järgmises osas leian Bangkoki parimad nuudlid, kõnnin taevas ja vahetan aasta numbrit.